¿Qué significa soñar el mar o escucharlo? Si solo escuchas el mar y no lo ves, significa que estás predestinado a no alcanzar la felicidad en el amor, y lo único que habrá en tu relación será por gusto de un rato o por costumbre. Si solo ves el mar y no entras en él, anticipará acontecimientos. Estarás preparado o preparada para ellos, pero por cualquier cuestión no se cumplirá. Así como se dice que del plato a la boca se cae la sopa. También se refiere que disfrutas o disfrutarás de cosas materiales que ya posees o poseerás. Pero añorarás por dentro otro tipo de placer. Si sueñas que te bañas en el mar, si el agua está en calma, se aproxima buena suerte y éxito. Si el agua es turbia, se aproximan peleas con familiares o enfermedad. Si te caes al mar donde sea, es fracaso y mala suerte. Si te ahogas, cuídate mucho, se acerca desgracia y peligros. Si nadas en agua agitada, vienen obstáculos y momentos duros en los negocios. Si te cuesta nadar, se aproximan o estás rodeado de buenas expectativas y se acerca el éxito. Si te pierdes en el mar, significa que aún no sabes qué hacer de tu vida para estar estable. Será como ir a la deriva en la vida sin ninguna dirección, o también puede significar que tus emociones están llenas de sentimientos encontrados y no sabes a quién escuchar, a quién hacerle caso, etc. Más que nada, este sueño pide que despiertes a la realidad y te des cuenta que tú dependes de ti y no de los demás. Tal vez porque alguien así te lo hizo creer.